Deireadh na seachdain coma leibh mu CBBC ALBA, seo dhuibh na naidheachdan neònach. Agus tha gu leòr naidheachdan ri thighinn a-nochd. Tha sinn a' tòiseachadh le fear air am bi sibh uile eòlach. Tha coltach gu bheil Maighstir MacFhraing air a bhith a' sireadh obair on a dh'fhàg e Sgoil Taobh na Cloiche ann an Cabhag. Faodaidh sgioba nan Naidheachdan Neònach innse dhuibh gu bheil Maighstir MacFhraing a' feuchainn ri obair fhaighinn mar thidsear aig Hogwarts, ach a bheil na sgilean aige airson an obair seo? Chuir sinne a' cheist air. Maighstir MacFhraing, a bheil thu againn? Halò. Chan eil e cho cudromach sin mura h-eil comas an draoidheil agad. An rud as cudromaiche, 's e a bhith coimhead draoidheil. A thaobh Sgoil Taobh na Cloiche, bha mise fada ro mhòr airson sgoil cho beag. Dùbhlan ùr agus latha ùr dha Maighstir MacFhraing. Uill, gu math thèid dha Maighstir MacFhraing anns an obair ùr. Chan eil mi cinnteach mu dheidhinn sin. Ò! Halò, deasg nan Naidheachdan Neònach. Seo, ceart. Tha seo dìreach a-staigh. A rèir choltais, cha d' fhuair Maighstir MacFhraing an obair aig Hogwarts. Ann an naidheachd draoidheil eile, tha coltach nach eil e a' dol ro mhath dha sgoil dhraoidheil a tha a' teagasg tro mheadhan na Gàidhlig. Tha Sgoil Dhraoidheil na Gàidhealtachd a' dèanamh oidhirp, ach an dèidh gràmar na greasan aca a cheartachadh, chan eil e ag obair. Sin agaibh ma-thà na Naidheachdan Neònach. Cuimhnich, taobh a deas, an ear 's an iar, chan eil iad feumail 's gu dearbh, chan eil iad fìor.